Hubert Duval cu e grandeza di bo amor. Bon tardi, nos kere yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV den e programa Dialogo Universal cual ta wordo presenta cada djadomingo tardi pa boso humilde sirbidor Atuartianga y awe tardi nos tin un invitado special kende ta nos ruman Melvin Sencha cu ya no ta desconoci pa esnan cu sa ta parti di Dialogo Universal pasobra ya amigo Melvin Sencha a yega di dialoga varios be caba den e programa pero awe tardi nos tin un privilegio atrobe di por ta hunto Melvin. Amen. Contento Gloria na Dios. Contento cu bo presencia den e programa Dialogo Universal. Awe tardi nos a intitula e tema pa nos vidente y oyentenan Desfile di Historia Cristian Revelá. Amen. Kiko esei ke nifiká? Ku awe tardi bosan lo bai komprondé fe na komienso di historia kristian te den e tempu kaminda nos ta biba. Pero promé ke esei semper nos ta bai den un palabra di orashon. Awe tardi nos ta duna Melvin e oportunidat pa e abri ku e palabra di oracion y nos ke pa bosan compaña nos tambe den e palabra di oracion. Danki ruman Yanga, den reverencia na Señor nos ta dis baha nos cabes y nos ta reza. Señor Dios Tata, ta bo ta nos unico Dios, biba y berdadero bo ta y bo nomber ta santifica y bo ta Amen, bendiciona aleluya. eternamente. Y ta pa medio di bo Yiu Cristo Jesus, Señor, bo servidornan cu goso den nan curason ta acerca bo, Señor, Pidiendo Bo, Señor, pa Bo por derama Bo Santo Espíritu, pa E por kompañá nos durante henter e programa aki, i ku Su sabiduria, Señor, por wòrdu desplegá atraves di nos bokanan, pa asina tur ku ta skucha, Señor, por haña e entendimentu nesesario pa por komprondé e palabranan ku ta sali for di Bo mes trono, Señor. Danki nos ta yama bo un bia mas, kompañá nos, keda ku nos, nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen, aleluya. Masha danki ruman Mel pa e bunita oracion di entrada. E manera nos a bisa nos vidente y oyentenan, e tema ta Desfile di Historia Cristian Revelá. Nos ta mira riba e plachi eidannan, pero prome ke esei lo mi ke tog pa bai den un parti y despues nos ta drenta den e parti cu tin riba e plachi. Mi ke bisa ku ta Hesus ta e úniko ser den henter universo ku por revelá e desfile di historia kristian. Amen. Komo hende, no tin hende riba nos ta bai lese ku Skritura mes ta bisa esei den Revelashon sinku, vèrsikulo unu te ku sinku, Mi a mira i den man drechi di esun ku tabata sintá riba e trono un buki skirbí paden i pafó, seyá ku shete seyo. I mi a mira un angel fuerte ku tabata proklamá na bos haltu, Ta ken ta digno pa habri e buki i pa kibra su seyonan? Pregunta. Ningun den shelu, ni riba tera, ni bou di tera no tabata por a habri e buki Mi pa wak den dje. I mi a kuminsá yora. Akinan Juan, ku tabata wak e revelashon, a kuminsá yora hopi duru, pasobra ningun a wòrdu hañá digno pa abri e buki ni pa wak den dje. Sinembargo, versíkulo sinku ta bisa, I un dje ansianonan a bisa mi, Stòp di yora! Mira! E leon ku ta di tribu di Judá, e rais di David, a vense pa habri e buki i su shete seyonan. Alvin, akinan nan referiendo na Hesus ku ta bini for di e desendiente di Judá komo e leon. Manera nos sabi ku enemigu tambe ta wòrdu simbolisá komo leon, pero ku ta gruyendo pa wak ken e por devorá. Pero danki na Dios ku nos tin e leon di tribu di Judá, ku ta rais di David, ku por habri e buki i su shete seyonan. Amen. Anto awe tardi nos ta bai wak Kuminsamentu di kibra e promé te di kuater seyo promé den simbolismo di e kuater kabainan ku nan hinete ku nos a kuminsá mira na entrada. E kabainan aki kada unu dependé di kada seyo ku wòrdu kibrá ta desvelá. Parti di historia di cristianismo. Amen. Asina mes, ruman. Amen. Asina mes. Revelacion seis, versiculo uno, I mi a mira ora cu e lamchi, simbolismo di Jesucristo, a kibra un di e shete seyonan, i mi a tende un di e cuater criaturanan bibu ta bisa ku un bos manera di strena, Bin! I mi a wak i ata, un kabai blanku, i esun ku tabata sintá riba dje tabata tin un boog i un korona a wòrdu duná na dje, i el a sali konkistando i pa konkistá. Melvin, Akinanan ta komienso di kristianismo. Amen. Amen. Nos ta mira en berdad manera bo ta bisa Yangey den e Revelashon seis un ei kaminda Juan a wòrdu invitá pa drenta den vision apartando su mes for dje kosnan terenal ku ta rondon'é pa e por su su kompleto enfoke ta riba e realidatnan selestial kaminda el a mira e promé kabai ku su jinete ku un tin un boog i un korona ku ta simbolisá ku e jinete ta e viktor, ku ta e vensedor ku a sali viktorioso for di e guera, e bataya. Kristu a sali pa konkistá i ta konkistando pa den un futuro serkano tur wowo lo mir'é tambe. Biniendo sintá riba un nubia blanku ku un korona di oro. Atrobe. Atrobe riba su kabes i di esei. Anto si esei no ta sufisiente, anto ora nos por referí na e kinete, e koredó dje kabai blanku ku Revelashon diesnuebe versíkulo diesun ta papia di dje, e fiel i berdadero, osea e Palabra di Dios, riba e kabai blanku, bistí ku un bistí tiñá di sanger. Den hustisia e ta husga i ta hasi guera i ta sali viktorioso kontra e bestia, e e reinan di tera i tambe nan ehérsito. Aleluya! Gemeente, nos ta mira ku komienso di kristianismo, Hesukristu ku su diesdos apòstelnan ku e iglesia a krese tambe ku 3000, ku 5000, a sali konkistando i pa konkistá. Gemeente, Nan a sali bon. E iglesia ki ta wòrdu simbolisá, Melvin, i tambe nos videntenan, den Revelashon dos, versíkulo un, e ta bisa, Skibi na e angel di iglesia di Efesio, Esun ku ta tene e shete streanan den su man drechi, esun ku ta kana meimei dje shete kandelanan di oro, ta bisa esaki, Ku mi konosé bo obranan i bo trabou duru i perseveransia, i ku bo no por soportá hende malbado. Esaki ta real kristianismo, i bo ta pone na prueba esnan ku ta yama nan mes apòstel, ma ku no ta, i bo a haña sa ku nan ta falsu. Akinan nos ta mira ku kristianismo ta kuminsá. Pero den su kuminsamentu nos ta mira ku nan ta konkistá i konkistando, pero ta drenta sierto falsedat atraves di historia. Pasobra na aña seis kuater tabata tin e emperador Neron, un emperador kruel kontra kristianismo, i nan persiguishon a kuminsá kaminda nan a kuminsá haña influensia. di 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 poder imperial romano den e iglesia. Anto e ora ei Melvin nos ta nos ta bai na an e ta bisa den versikulo tres di e mesun Revelashon dos, I bo tin perseveransia i a soportá pa motibu di mi nòmber i no a kansa. Ke mende kristiannan ku a kuminsá apesar ku aña seis kuater E Neronnan aki a kuminsá ta bira bestial kontra nan, pero nan a perseverá. E iglesia ta fundá pa Kristu, ku ta sali konkistá i pa konkistá entre aña sero pa aña shen años Domini. Pero siguí direktamente pa e di dos kabai, Melvin. E di dos kabai. E di dos kabai. Ora el a kibra e di dos seyo, mi a tende e di dos kriatura bibu ta bisa, Bin! I un otro kabai, un kabai kòrá, a sali, i na esun ku tabata sintá riba dje a wòrdu permití pa kita pas for di riba tera i pa hasi hende mata otro, i un spada grandi a wòrdu duná na dje. Kiko e kabai aki eigenlijk ta representando? E di dos, e di dos jinete ki kabalgando e kabai kòrá tabata sostené un spada grandi den den airu, ke di komo simbolismo di guera, sanger i matansa. Nos por resa den e mesun Revelashon kapítulo seis versíkulo kuater ei. Anto esei ta indikando komienso di guera i pèrdida di pas. Ke men e simbolismo dje segundo jinete ta deskribí hopi bon bou di kua bou e kondishonnan bou di kua e iglesia a biba mas o ménos for di aña shen te ku aña 3013 despues di Kristu. Amèn. Ta bèrdat, pasobra e ideanan, e influensia di Imperio Romano a penetrá ku apostasia den iglesia. E iglesia dor di miedu Algun di e miembronan a kuminsá someté na e apostasia di e poder romano. E nan, anto nan, nan a manda e mesun hendenan ei tambe pa mata e mesun hendenan di nan, ke men di nan mes a ataká, pero nan manda nan ei den tambe ataká e otro rumannan tambe. Amen, amen. Ke men pasobra nan na esunnan ku a lèn un tiki kantu di miedu, di influensia. A kuminsá bai kontra e otro rumannan ku sí ta para serio pa pa e pa e pa vense i pa konkistá. Exactamente. Ta p'esei e kabai kòrá i nos por wòrdu konsiderá tambe komo e korupshon dje fe. Sí, p'esei mi a yam'é apostasia ku a drenta. Anto esun di mas kruel tabata ta e momento ku na loke bo a bisa hoy na aña tres diestres. Pero nos ta kaba di lesa esaki pa nos bai. E ta bisa nan e ora ei na e parti di tres 303 pa 313 pa nan no tene miedu. Exactamente. Pasobra e kos a bira asina kruel ku nan ta bai wòrdu bentá den prizòn, matá, etcetera. Exactamente. Anto einanan ta emperador Diocleciano, nan ta bisando ku den e tempu ei emperador di mas kruel romano ku ta tin kontra kristianismo. Sí. Anto e ta bisa, No tene miedu di loke bo ta bai sufri. Mira, diabel ta bai tira algun di boso den prizòn pa boso wòrdu poní na prueba, i boso lo sufri tribulashon dies dia largu. Akinan e dies dia akí ta dies aña, pasobra den profesia un dia ta bira aña. Anto sea fiel te na morto, i lo mi duna boso e korona di bida. Amen. Awe nos ta bringando cu hende un corona, caminda tin un corona di bida ta warda nos. Ke men nos ta mira e ora ei cu si Dios a bisa nan den e tempo pasai, esei ta bira e ora ei e di tres seyo. E di tres seyo. E di tres seyo, pasobra bo ta mira ora ke el a kibra e di tres seyo, mi a tende e di tres criatura bibu ta bisa, Bin! I mi a wak ata un cabai pretu. Dikon ka bai pretu? Pasobra e pretu ta representá hamber i eskases di alimento, lokual ku lo trese kuné guera atrobe. Sí, pero e tabata ta wòrdu yamá tambe e era skur ka kuminsá. Exactamente. Pasobra despues ku Konstantino a gana e e e guera na ai 325 ku el a bira el a el a bira kristian etcetera el a trese apostasia mas fuerte tambe den kristianismo ke men einanan loke hopi vidente skucha bon loke hopi hende ta bisa ku iglesia romano katoliko ta e prome iglesia ta na aña 325 el a haña su komienso. di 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 cristianismo, paso ta Constantino a bringa contra Diocleciano, cual Roma tabata partí den dos, anto ora el a ganele el a duna privilegio pa warda un ratu stop di persiguí cristiannan. Esei tambe por ta e parti di cumplimento di Daniel nuebe, 24 cu 25. Amen. Dje e cachu chikí, anto despues con e ta trata di cambia e tempunan. Sí, esei nos ta yega na dje mas dilanti. Dus nos ta mira e ora ei cu e era scur tabata partí den dos sistema di sinku, 38 años Domini pa 15, 17. Cual ta e era awo 15, 17 di di protestantismo. Kemen protestantnan di di tantu di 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 Europa di rond a cuminsa lanta contra es imperio romano. Anto e ora ei bo ta mira bon cla cu e era scur a sigui bay te pa yega na 17 98, pero tin e di dos parti di era scur ta entre 15 17 pa 17 98, di cual bo ta mira cu un otro un cabay ta bini. E cabay ei ta e cabay palido. E ta un hel, hel, hel cu lo cuminsa perde color. Un hel shushi. I mi a tende manera un bos meimei di e kuater kriatura bibunan ta bisa, Un midí di trigu, un midí di dinario, tres midí di puspas i un dinario no hasi daño na e zeta i e biña. Mi no sa ku bo tin un simbolismo na esei. Na e zeta ku e biño? Sí. Loke ku mi por bisa ta ku en bèrdat. ku ta un spiritu di divishon a wòrdu introdusí den e iglesia, anto for di olanan di enseñansa falso a afektá un gran kantidat di kreyente, anto e aktividat di e Spiritu Santu komo mensahero dje bèrdat, es desir, e tin un tarea pa kombertí e bèrdat den un forsa bibu, pero pa logra transformashon di e karakter. Pero eseinan sí tabata esunnan fiel ku no mester a wòrdu toká, ku sí lo a keda mantené nan mes fiel i kem'é. Ta p'esei ta bisa, No toka e e e e aseite ni e kem'é, pasobra e obra ku e Spiritu Santu mester a hasi den nan sí no hende por tok'é, pasobra e tin un kumplimentu divino pa realisá aki meimei dje pueblo. Oke, dus loke bo ta bisa, Melvin, ta ku apesar di e persiguishon di e era skur, ta p'esei na dieshete diesi na diesinku dieshete, kual ta Martin Lutero ku a bira e gran reformador, pasobra ya ta tin hende ta protestá kaba. Bo ta haña vários gruponan den Europa tabata protestá kaba. Te ta bai yega e ora ei ku e gran reformador ku a sali fe Iglesia Romano Katoliko mes ku ta Martin Lutero. Sí, anto e en bèrdat, pasobra ta meimei dje tribulashon semper Dios a sali na reskate di su pueblo. Sea e ta e ta saka un òf un par di remanente pa sigui ku su lucha. Amen. Den e krisisnan ku nan ta pasa, einan tabata esun ku Lutero tambe mester a Sí, enfrentá dus komo. el a inkorporá su mes ku tur e protestantenan, anto el a bira e, kon mi ta bisa, nan ta bisa e Reforma E Protestant. Reforma, Anto e ora e esakto. ta bisa, ora ku el a kibra e di kuater seyo, mi a tende bos di e kuater kriaturanan bibu ta bisa, Bin! Esei ta Revelashon seis, versíkulo shete i ocho. I mi a wak, ata un kabai pálido, i esun ku tabata sintá riba dje tabata tin e nòmber Morto i Hades tabata sigui huntu kuné, i outoridat a wòrdu duná na nan riba kuarto parti di tera pa mata ku spada i ku hamber, ku pèst i pa medio di bestianan salvahe di tera. Exactamente. E e color hel, e color palido hel ei, ta un color di temor, di morto, indicando e tempo di afliccion a yega na un espantoso culminacion cu nos por reza den e Revelacion dos, versiculo cuater cu sinku. Mi sa cu bo ta na altura cu Revelacion dos, versiculo cuater cu sinku ta bisa. Ke mende ta ta e siguiente ku kaminda ba lag'é. Ahan, Bo ok. tin persekushon, pero mi pa motibu di mi nòmber i no kansa. Anto Sí, e bo dice, no a kansa. Anto e e e nan e ta sigui duna be, ma ma tin esaki kontra bo, ku bo a bandoná bo promé amor. Amèn. P'esei kòrda for di unda bo a kai i repentí hasi obranan ku bo tabata hasi promé. Sino mi ta bin serka bo i lo kita bo kandela for di su lugá, a ménos ku bo repentí. Sí, einana mi ta kere Dios papiando ku atraves di tur persiguishon di era skur, ku matansa, ku tur e konan aki, Dios tòg a bini na final di e era skur, lantando e Revolushon Franses pa por a para e poder Romano Católico na 1798, pero den e periodo ku bo ta bisa ei, nan tabata haña asina tantu persiguishon, pero semper Dios a mantené un grupo fiel. Exactamente. Entonces esei tin di haber tambe ku lokual ku Cristo a bisa. Einan e amor pa Dios i su bèrdat a kuminsá flakia pa motibu di e persiguishonnan, pero Dios ta duna nan ánimo i korahe pa keda persistí. Amen. Anto e ta bisa den den e versíkulo seis kaminda, Sinembargo, esaki sí bo tin, ku bo ta odia e obranan di e nikolaitanan. Amen. E mendi, anto e ta bisa, Ami tambe ta odia. Dios tambe ta odia nan obra. Dios ta ku esunnan ku en bèrdat sí a mira e grandesa i e poder di Dios ku por remediá e situashon ku nan ta pasando. Sí, Melvin, mi ke pa e dividentenan komprondé ku riba mundu hopi be e desfile kristian desde komienso. Te bai yega pasobra nos ta bai abri e di sinku i di seis seyo pa nan por komprondé ku semper Dios tòg tabata den kontròl. Awor, hopi be un hende por bisa, Sí, pero pa mi ta kristian mi tin di pasa tantu kos asina ei. Pero e bida di kristianismo ta un lucha, un guera kontra Enemigu di Dios i enemigu di hende. Anto ke lucha a kuminsá fei riba nan. Amen. El a babia abou i ten awor nos ta meimei di dje. Anto el a usa e ora e Imperio Romano pa influensiá e e kristianismo i ta p'esei te dia djawe bo ta mira ku e Imperio Romano a keda ku un gran influensia den kristianismo. Anto e ora nos ta bai lesa e di sinku seyo. Mi a mira, pasobra nos a kaba e ora ei ke kabainan. Sí. Nos a kaba ke kabai, pero den, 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 den e di sinku seyo, nos ta mira bou di altar, den un vishon, e alma di esnan ku a wòrdu matá pa motibu dje palabra di Dios i pa motibu dje testimonio ku nan tabata tin. I nan a sklama na bos altu, bisando, Kuantu tempu mas, o Señor, santu i berdadero? Lo bo keda sin husga i sin venga nos sanger riba esnan ku ta biba riba tera. Esaki ta simbolismo pa mustra kiko e kuater denter di e desfile di e kuater kabainan e e e e iglesia a pasa den. Nan a muri pa palabra, nan a bai prizòn pa e palabra. Exactamente, e ta esei e di sinku sea ta sentra nos atencion riba esnan cu a muri pa causa dje Palabra di Dios i pa motibu di nan testimonio, cu Revelacion seis nuebe mes ta indica nos ta dje. Pero tambe e e ta referi nos tambe einana na e sermon profetico cu ta minda Dios, Cristo ta bisa cu lo tin persecucion contra e creyentenan. Anto e di sinku seyo aki tin di haber de tambe ku e huisio dje mortonan, anto pa kuminsamentu di e huisio dje e bibunan. P'esei ora bo ta papia ku e tin un dòbel, e ta mustra esnan ku ya muri Muri kaba. kaba, pa nan tin e speransa, laga un sierto parti otro di nan ku tambe lo pasa e mesun tribulashon i laga esei tambe wòrdu kumplí, pa despues e ora i nan salbashon real lo bin. Ora ku e kuminsá ku e huisio di e bida. Nos ta les'é di sigui pa evidentenan bo haña mira, pasobra e ta bisa, Tur aki ta deskribí loke a sosodé ku e iglesia kristan atraves di e desfile di e kuater kabainan. Anto Dios ta bisa den Jeremias seis, 23, Nan ta kohe boog i spada. Nan ta kruel. Sin misericordia, nan bos ta ronca manera laman, i nan ta core riba cabai. Nos ta mira cu tur cos ta skibí den e Scritura Santu. Bistí manera un homber prepará pa bataya contra bo, o yu muhé di Sion. E yu muhé di Sion ta símbolo di trobe e pueblo di Dios. Anteori e ta bisa, Lo bai sosodé den futuro tambe e loke ku malesa di Jeremias sinku 23. Pasobra e ta bisa, I a wòrdu duná den Revelashon seis 11, na kada un di nan un bistí blanku, esnan ku ta reklamá Dios te ki dia bo ta husga? I a wòrdu bisá na nan ku nan mester sosegá un poko tempu mas, te ora ku e kantidat di nan ko-sirbidornan i nan rumannan ku mester a wòrdu matá ainda. Ke bende esaki, e seyo ki ta pa animá esnan ku tabata enfrentá persekushon, martirio i morto. En bèrdat ku den e mesun edat di e tempu di Reforma, diesinku diesshete pa diesshete sinkuenta i sinku. Anto e ta e ta duna tambe seguridat ku apesar di e aparente triunfo dje enemigo, pero finalmente vindikashon dje nòmber dje Dios lo wòrdu kumplí. Amen. Aleluya. Esei nos por resebí den Revelashon sinku diestres. Sí, sí, Revelashon, Revelashon sinku diestres. E ta bisa, I tur kos kreá ku tin den shelu, riba e tera i bou di tera i riba liman, tur kos ku tin den nan, Mi a tende ta bisa, Na Esun ku ta sintá riba e trono i na e Lamchi sea bendishon i onor i gloria i dominio pa semper i semper. Nos ta mira ei ke men esei ta konfirmá ku ta e so por a habri e shete seyonan, pasobra no ta tin niun hende kapas ni riba tera ni den laman ni bou tera pa habié. Anto e ora ei, Melvin, nos ta mira ku lo bai sosodé den futuro tambe. Algun kosnan ku ainda personanan ku ta sigui kisas por wòrdu matá meskos ku esnan di promé lo keda kompletá tambe. Pero awendia nos ta bibando entre e di seis seyo pa e di shete seyo. Ke men nos a mira akinan ku ta te na tur e reforma ku bo a bisa. Ku protestantismo etcetera te yega 1798 ku un era nobo ta bay kuminsá pasobra einan a kuminsá e iglesia di Filadelfia ku ta e di seis iglesia ku Hesus a mustra Juan. Ke men nan ta kore paralel den Bijbel pa bo por komprondé evidente. Awendia bibando entre seis i shete seyo. Revelashon seis, versíkulo 12 te ku 14. Sí. Mi a wak ora ku el a kibra e di seis seyo, i tabata tin un temblor masha grandi, i solo a bira pretu manera paña di saku traha di lana di kabritu, i henter luna a bira manera sanger. Esaki ta profesia Ku a kumpli den nos tempu. Sí, 1798 pa 1844. Sí, pero ta tin spesifik ora e streanan di shelu a kai riba tera, Ah, sí, sí, manera un e palu di figo. teremoto ku nan ta identifiká komo esun di Lisboa. Amen, e temblor di mas grandi ku ta tin. Mas grandi, Tambe sí. un mitar di di parti di mundu a bira sukú. Sukú. Figonan manera bai kai den bientu. Esei tabata 1755, no? 1755, e Sí. identifikashon di e temblor. Dus nos ta mira ke men tin parti dje di seis seyo Esei ku a ta. yega na kumpli kaba, pero tin un parti ku no a kumpli ainda pasobra e tin di kumpli huntu ku e di shete seyo. Sí, e e aña 1755 nan ta konsider'é tambe e fecha inisial apropiá pa e di seis seyo. Amèn! Dus bo ta mira ku nos a yega te di seis seyo, anto e ta bisa bon kla, I shelu a hala sera manera un ròl, ora ku el a wòrdu rolá, i tur seru i isla a wòrdu kitá for di nan lugá. Esaki so ta e parti ku no a sosodé den di seis seyo. Esei ta e kumplimentu pa e teremoto final ku ta Revelashon 16 den e Amen! kòmchinan. Anto e ora mi ta resé pa nos por bai den un pausa mel. Anto e ora nos bini nos ta bai vinkulá kiko i kua tempu. E ta bisa ku mester sosodé den e di shete seyo na Revelashon 16, 17. E ta bisa e e di shete angel a basha su kòmchi den laria. I a sali un bos duru for di tèmpel, for di trono, bisando, Ta kumplí! Ki ora esaki ta sosodé? Lo e bai sosodé ora e di shete seyo wòrdu kibrá. Anto nos ta bibando, vidente i oyentenan, entre e di seis ku falta solamente di shete. I nos a pasa den e periodo di iglesia di seis ku ta Filadelfia. Te nos a kuminsá na 1844 komo e Iglesia di Laodisea, ku ta nifiká un pueblo husgá. Ke men huisio, Melvin, ta tumando lugá. Sí. Anto einan tambe bo tin ku lokual ku bo kabe di rese ta indiká nos tambe e paralelismo ku tin entre seyo, trompèt i kòmchi. I iglesia. I iglesia. Bo a mira, bo a ta den di seis seyo. Pero relacioná cu e di shete, e comchi cu ta e ultimo plaga cu tin Cu tin di bini ainda riba. Sí. Pues, vidente, keda pendiente, nos ta bai den un pausa un ratu y ora nos ta bek, nos lo caba di splica bo entre seis y e di shete seyo na unda nos ta bibando awor aki y kico ta sosodiendo claramente pa bo por comprende y prepara bo mes tambe. Pues nos ta bek dis den bo programa Dialogo Universal. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo Universal, dialoga riba diferente topico, asina yega na un solucion y conclusion basa riba Isaías un diesocho, Bin awor y laga nos razona hunto, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Ban p'e kambio promé ku ta lat. Problema ku plenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis. Of sinku bintitres ochenta i ocho 34. November special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salad, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos of app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf sinku bintitres ochenta i ocho 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Ban p'e. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá. Diálogo. Sí, vidente i oyentenan di e programa Diálogo Universal, nos ta bèk den bo programa i manera nos a bai den e pausa bisando awendia bibando entre e di seis algu di e di seis seyo, pasobra tin un parti final di e di seis seyo ta komplementá den e di shete seyo. I e ta bisa ku e di shete seyo tin di bay wòrdu kibrá ainda. Ta p'esei Dios den su gran miserikòrdia ta wantando e di shete seyo pa ora e wòrdu kibrá e kana tambe paralèl ku e di shete angel ku m'a lesa awor ei ku lo bacha su kòmchi den laria. I lo sali un bos duru for di tèmpel, for di trono, bisando, Ta kumplí! E ora ei Hesus su trabou pa humanidat den e santuario selestial a wòrdu kabá, pero ainda esei no a yega vidente i oyentenan. P'esei nos ta bai na e di shete seyo. Sinembargo, bibando den e di shete seyo, e ta bisa na Revelashon ocho unu, I ora ku el a kibra e di shete seyo, tabata tin un silensio den shelu pa mas o ménos mei ora, kual nos a yega di splika kaba kiko ta nifikashon di e silensio, pasobra e ta bisa ku ningun hende no por drenta ainda tanten ku tin trabou ta tuma lugá den shelu. Pero tin susesonan ta sosodiendo loke Dios a revelá den Revelashon diestres na final di historia. Nos ta wak esei den Revelashon diestres, versíkulo diesinku. I ta bisa, I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia. Pa e imágen dje bestia por papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen dje bestia ta wòrdu matá. E ta hasi nan ku tur chikitu i grandi, riku, pober, libre i esklabo, un marka ta bai wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku esepshon di esun ku tin e marka. E nòmber di e bestia òf number di su nòmber. Ata sabiduria aki, laga esun ku tin komprondementu kalkulá e number di e bestia, osea ta number di un hende, i e number ei ta seis, seis, seis. Nos ta mira kinan ku den E tempu ku nos ta biba, Melvin, manera bo hisi, ruman bo hisi a buta ei riba nan, bo ta mira kaba ku tin hopi glomerashon di un persiguishon ku Dios a bisa ku boso rumannan tambe lo bai pasa den dje. Anto awendia nos ta mira ku loke ta sosodiendo awendia, muy espesialmente mirando e kumplimentu di reunionnan ku ta ku a kuminsá 31 di òktober na Glasgow. Melvin, 31 di òktober ta mesun fecha ku Martin Lutero a klaba e 95 tesisnan. Bisando ku hustifikashon ta pa fe, ke men el a el a el a reformá i rebeldiá kontra katolisismo. Katolisismo. Anto nos ta mira den e versíkulonan ku bo a kabe resa awor ei ku en bèrdat e e e organisashon aki ta kuminsá ku su pa medio di e imágen e lo e lo I si imágen lo obligá huntu ku e e di dos bestia ku ta subi for di tera ku ta Merka. Ku ta Revelashon 13, 11. Ku pa via di dje, pa e ta kuminsá papia promé pa via di leinan, leinan ku ta wòrdu imponé pa persiguí e pueblo di Dios. Anto esei lo bai kulminá den e e e e kambio ku esaki tambe tin di haber kuné dje reunion di 31 ku bo ta papia di dje, kambio klimátiko. Ku lo bai yega pa un dia di deskanso riba djadumingu, ku tur ta relashoná ku e e e e e Revelashon diestres ku bo a papia ki kaminda niun hende por kumpra ni por bende. Dus bo ta mira kaba, Melvin, ku henter mundu a kuminsá ku un asuntu di separashon entre dos grupo, kuminsando ku bakuná i no bakuná. Despues sigui awor aki pa QR code. Ku bo tin si no bo ta pèrdè bo trabou. Tres dje e reunionnan aki ta bisa ku mester yega un deskanso muy espesialmente pa motibu di covid. Entre entre otro. Djadumingu pasobra nan ta bisa eigenlijk ku esei tambe lo yuda e pestilensia e desasternan. Exactamente, ta medidanan cu nan ta considera necesario tuma pa ta e clima por ta mas sigur pa tur hende. Bon, nos tur lo kere, Mel, pero e loke cu nan ta haci no ta cuadra cu Dios, si, pasobra den Daniel shete binticinco e ta bisa lo e papia contra ken? E Altisimo. Ke men di, Contra Dios mes. Kico diabel a bisa den cielo? Den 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 Isaías 14, Lo mi ta meskos ku e Altísimo. I asta e keda subi riba dje mes, riba su trono. Dios aki bou bo ta mira ku e lo papia kontra e Altísimo, l'e persiguí e santunan, ata trobe aki, bo ta mira ei? Dje Altísimo, i e lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei. Esei ta e kambio. Dios a bisa deskanso ta djasabra. E ta bisa descanso ta djadumingu pa un mihor climatico. E lo papia contra e Altisimo y trata na cambia tempo den ley y e santonan tambe lo wordo entrega den su man pa tempo y mitar di un tempo cual ta loke cu ta e pasado di e historia di e cabai preto cu e cabai hel cu nos a mira cu el a domina. Pero Dios a duna un espacio, pero awor aki nan ta armando atrobe. Pa bini ku leinan manera pa bisa i muy espesialmente United States of America kende Dios a buta nanse komo un pais pa derecho di libertat di hende. Awe e prome reunion ku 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 Vaticano tabata tin ta ku Biden di United States anto ta bis'el tin un apuro pa ehekutá e lei klimátiko. Nos ta mira e inisiativa ta wòrdu pushai lokual ku Revelashon diestres ta papia. Ke nan bo ta mira nan tur dos den Revelashon diestres. Sí. Tantu e poder di United States of America komo e poder papal. Sí. Yuda pa e imágen di e bestia ku ta protestantista apóstata. Ku ku na binti diesshete el a yama tur e protestantnan pa bini na Rusia bin firma ku no tin protesta kontra dje mas. Anto awe na Glasgow den e dianan aki e nashonnan awo mester por tuma e desishon di loke e ta bisa. Mi ta bai lesa kiko Éxodo 31 ta bisa dje pueblo di Dios, Kua Sabat ku ta e Sabat di Dios i kua Sabat ta e Sabat di hende òf di Vatikano òf di Papa, mi sa ki nos ke yam'é. E Sabat bèrdè. E Sabat bèrdè. The green Sabat. Sí. E ta bisa, P'esei e yunan di Israel mester warda Sabat. Pa selebrá Sabat durante di tur nan generashonnan komo un aliansa perpetuo, eterno. E ta un señal entre ami i e yunan di Israel pa semper. Amen. Pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, ma riba e di shete dia el a sosegá i keda refreská. Awor hopi be, Melvin, e nan ta bisa, No, pero ta pa e pueblo israelí. Awor den Hebreo kuater, nuebe. E ta bisa, P'esei anto ta keda un sosiego di sabat pa e pueblo di Dios. Anto, anto mi ke, mi ke supstansiá esaki tambe den Isaías seis seis, 22, Pasobra meskos e shelunan i tera nobo ku lo mi lo traha, lo permanesé mi dilanti, Señor ta deklará, asina boso desendientenan i boso nòmber lo permanesé. I lo ta di luna nobo pa luna nobo i di sabat pa sabat ku henter humanidat lo bin buig mi dilanti, Señor ta bisa. Ke Ben di den e tera nobo esun ka tambe lo bai tei pa keda perpetuo. Anto e ora ei bo ta mira bon kla ku loke ta wòrdu hasí ta kontrali di loke Dios a bisa. P'esei laga nos ta diligente, e ta bisa den versíkulo diesun. Di Hebreo kuater, pa drenta den e sosiegu ei, pa ningun hende no kai dor di sigui e mesun ehèmpel di desobedensia di loke ta wòrdu hasí. Awor, Melvin, nos tur tin gana pa tin un mihor klimátiko, bèrdat? Pero Dios ta bisa djadumingu no ta mi marka. E ta marka di e bestia di Roma. Laga nos wak esei kiko Papado mes ta splika di su mes. Sí. Para nosotros los cristianos, e ta bisa, wak e. Queridos hermanos y hermanas, hoy reflexionamos sobre el tercer mandamiento. Fíjate en el sábado para santificarlo. Se debe distinguir entre el verdadero descanso y la evasión, tan común en nuestros días. Hoy se intenta evadir la realidad buscando una diversión que oculte nuestro descontento. El sentido del auténtico reposo lo encontramos en la palabra del Éxodo. Dios hizo el mundo en seis días y el séptimo descansó. Ese descanso es la alegría de Dios por su creación, que era muy buena. Para nosotros cristianos, el día del Señor es el domingo, el día del Señor es el domingo, y en la Eucaristía, que significa dar gracias, se encuentra el culmen de esa jornada de contemplación y bendición en la que acogemos la realidad y alabamos al Señor por el don de la vida, dándole gracias por su misericordia y por todos los bienes que nos concede. El reposo es también un momento propicio para la reconciliación, para confrontarnos con las dificultades sin escapar de ellas, para encontrar la paz y la serenidad de quien sabe valorizar lo bueno que tiene, incluso en el lecho del dolor o en la pobreza. Aki nan nos a laga videntenan komprondé ku no ta ami ni Melvin ta bisa. E ta bisa pa nos, kristian, e sabat ta djadumingu, direktamente atakando e sabat di Dios. Pero e mes ta bisa ku seis dia Dios a traha, e di shete el a deskansá. E parti el a resa for di Bijbel, pero esun di dje el a resa for di un papelucho. Bo a mira e diferencia? O sea, tin bia con e ki no ta coy ari, pero nan ta serio, no? Di con e abri su Bijbel resa pa nos? Djadomingo ta marca di e bestia, e ta bisa di nos, como Roma. Imágen dje Papa, ku ta loke mi a laga nos mira awor ei, ku ta ku ta kondusiendo tur e reinonan di mundu. Wak esei pa mi den e buki di Revelashon diesocho, versíkulo unu te ku tres, Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha fo'i shelu, kende tabata tin gran outoridat, i tera keda luminá ku su gloria. El a grita na un bos poderoso, bisando, Até el a kai! Até e gran Babilonia a kai! El a bira un lugá di biba di demoñonan i un prizòn pa tur spiritu impuru i un prizòn pa tur para impuru i abominabel, pasobra tur nashonnan a bebe di e biña di e pashon di su inmoralidat, i e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat kuné, i e komersiantenan di tera a bira riku pa medio di su abundansia di su luho. Anto Dios ta bisa su pueblo awo. Kiko Dios ta bisa e pueblo? Sali! Sali for di dje pa bo no tin parti ku su pikanan. Dios ta manda nos den Revelashon diesocho kuater, Abo, si bo ke ta pueblo di Dios, sali for dje konfushon di dje. Dikon? Sinembargo, Señor ta deklará den Zakarías diesdos kuater, Den e dia ei, Señor ta deklará, Lo mi laga pániko poderá di tur kabai, nos ta bai bèk na e kabainan ku ta ataká, i lokura poderá di su koredónan, ma lo mi kuida e kas di Judá, o vidente, abo ta parti di e leon di Judá ku a vense. Akinan Dios ta bisa, Mi ta bai kuida e kas di Judá. Miéntras ku mi ta hasi tur kabai di e pueblonan bira siegu. A veces bo ta puntra Melvin, ta unda e dirigentenan di mundu ki ta iban den mundu ki? Ta parse manera nan tur ta siegu, anto kinen Dios ta bisa bon kla ku e ta siega nan. E ta siega nan. Pasobra nan no ke skucha. El a grita na un bos altu, bisando, Ate el a kai, e gran Babilonia, el a kai! El a bira un kaminda pa paranan impuru biba. Anto, den Revelashon diesnuebe, diesnuebe i binti, e ta duna un deskripshon promé ku Hesukristu e di shete seyo ku nos a menshoná den Revelashon dieseis, diesshete, ku e ta bisa ta kla. Pero ora e ta kla e ta bisa algu Ku Revelashon diesnuebe, diesnuebe i binti ta bisa, I mi a mira e bestia, e reinan di tera i nan ehérsito reuní tur huntu pa hasi guera kontra esun ku tabata sintá riba e kabai. Kua kabai, Mel? E kabai di konkista. E kabai blanku. Ata nan a reuní trobe kontra dje. Kontra e ginete. Kontra e ginete. Kontra esun ku a sali konkistando pa konkistá. Pero nan lo no sali vensedor, pasobra e promé unnan ke ta kue den laso mará ta eskibí den 20, ha, e bestia. E bestia a wòrdu gará. Amen. Ken ta e bestia? E meneer ku di ku ta dia di sosiego ta djadumingu. Huntu kuné profeta falsu. Esun ku la yuda bin ku e lei dominikal. Amen. Kual ta Ok. United States of America ku mester ta e pais di libertat. Ok, e ta kue nan, anto unda nan ta wòrdu bentá? Den e lago di kandela ku ta kima ku swavel. Anto e restu ku ta e sobranan, ta kumida ku e ta mata nan, ku spada ku la sali for di su boka. Kua spada, Mel? E spada ta e palabra di Dios, palabra di Dios. Di akuerdo ku Hebreo kuater diesdos, ku ta kòrta te na separashon di alma. Kòrda bon, ta e mesun palabra ku el usa na komienso pa kreashon di mundu, ta e mes palabra e ta usa pa destruí esun ku nan a daña. Awor mi ke tòg pa komo kristiannan mel nos keda rustig apesar ku nos ta mira un ehérsito asina grandi. Dikon? Dios ta bisa ku e lo sali na defensa di e pueblo di Hudá. Anto Daniel diesdos unu e ta bisa, Awor e tempu ei. Kua tempu? E tempu ku nos ta biba aki. Un tempu ku tribulashon a kuminsá kaba, pero segun dia ta bai, e ta bai eskalando. Bo ta mir'é kaba ku hende no por kumpra ni bende sino bou di e poder di e gobièrnunan mundial ku a uni. Anto hopi bmlnan ta bisa, Sí, pero no no meskla religion ku ku gobernashon. Anto papado ta karga tur dos pechi. E tin pechi religioso I plus polítiko. di polítiko. Anto niun hende no ta bisa esei. Un Anto e ora estado riba su mes e tin ku e beso ta goberná ya. Juist, anto e ora e ta bisa, den e tempu ei Migael, ku ta nifiká Ken Manera Dios, e gran prens ku ta protehá e yunan di su pueblo, lo lanta. Ke men vidente, abo ku ta mira, abo ku a skucha loke nos a duna di loke Hesus a revelá henter e desfile di kristianismo te na final. Tin algun di nos ku kisas por muri. Pero bon spanta, el a bisa bo, Perseverá, pasobra e korona di bida ta Sea warda bo. fiel te na morto. Amen. Lo mi I. duna bo e korona di bida. Aleluya! E ta bisa lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon. Te na e tempu ei. Kua tempu? Nos ta mirando ku nos ta bibando den dje, Mel. I e tempu ei, bo pueblo. E pueblo di Dios, abo vidente, bo ta afiliá kaba na e pueblo di Dios? Ta e úniko solushon pa e tempu difikultoso aki. Tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki lo wòrdu reskatá. E buki di bida, e buki ku Ta Jesucristo so por abri e kibra e seyonan. Caminda tin e historia di e desfile di henter mundo a Aleluya, skirbi. Mel. Pues, nos ke pa e videntenan komprondé. Esaki nan tambe ta skibí aden. Sí. Esun ku nos a kaba e mira awor ei. Amen. Nan tambe ta skibí den e buki. Nan ta skibí. Ke men di, tur loke ta skibí lo sosodé. I finalmente, ku esnan ku no risibí e marka ta esnan fiel, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios na final di historia, kual ta e grupo remanente, Melvin? Ei, ata e palabra ta bolbe bin bek. Anto e grupo remanente un ta importá solamente den un iglesia. Esunnan ku ta fiel na Señor. Den kua iglesia ke ta p'esei Dios ta bisa bo sali? Esunnan ku ta para p'e bèrdat. Amen. Ken ta bèrdat? Kristu Hesus. Amen. E ta bisa den Revelashon dieskuater diesdos, Ata aki e perseveransia di e santunan, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. E di kuater mandamentu den Beibel Ta e Sabat Santu di Señor. Amen. E amo menshoné awor e di tres mandamentu. E di tres, e ta di kuater. Paso nan a kambi'é. Nan a kambi'é. Nan a kambia. Anto bo ta mira atrobe e tin ta makan ku tempu. Pasobra ki nan ta bisa klimátiko, ta tempu. Ke men, nos ta mira tur profesia ta kumpli. Anto versíkulo shete di di Revelashon dieskuater ta bisa. I el a bisa na un bos altu, Teme Dios i dun'é gloria. Pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Anto ta ora i nos a komentá tambe ku nos ta kabando den e periodo di e huisio dje mortonan pa bai drenta esunnan dje bibu. Men de huisio ya ta andando i e ta na punto di finalisá. E ta na punto di finalisá pa e di shete angel basha su kòmchi, anto e ora ei e e ta bisa ta kla. Pero promé ku esei mi ke pa nos komprondé Revelashon dieskuater, unu te ku tres ta bisa, Mi a wak, i ata e Lamchi tabata pará riba e seru Zion i huntu kuné 144.000 ku tabata tin su nòmber i nòmber di su tata skirbí na nan frenta. Pero e marka dje bestia tambe ta wòrdu duná riba frenta di hende. I mi a tende un bos for di shelu manera zonido di hopi awanan i manera zonido di strena duru, i e bos ku mi a tende tabata manera zonido di tokadónan di arpa, i nan tabata kanta un kantika nobo dilanti dje trono i dilanti dje kuater kriaturanan bibu i ansianonan. I ningun hende no por a siña e kantikanan ei, sino solamente e 144 milnan ku a wòrdu kumprá fo'i tera. Esakinan ta esnan ku ta pasa den e tribulashon final. Esakinan ta esnan ku no a wòrdu kontaminá. P'esei Dios ta bisa nan tur, Sali fo'i Babilonia, sali fo'i dje konfushon, pasobra nan a tene nan mes bírgen. Esakinan ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ke bai. Ta e Lamchi so por a kibra e shete seyonan. Esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e Lamchi. I mentira no a wòrdu hañá den nan boka, i nan ta sin kulpa. Awe tardi, Melvin, nos tin gana pa nos vidente i oyentenan komprondé ku pa medio di fe dikon nos por dialogá i kere loke ta pará skibí. E bèrdat. E bèrdat. Ke men di ku bon Dios por bindishoná nos awe tardi. Mi no sa ku Melvin ke duna algun komentario riba promé ku nos bai serando. No, no, simplemente mi ke agregá ku e parti ku bo resi e ta wòrdu konfirmá atrobe den Revelashon shete, versíkulo 14, Mi a bisa, Señor, abo sa. I el a bisa mi, Esakinan ta esnan ku la sali for di e gran tribulashon ku bo a resa den Daniel 12 ku Amèn. Un. I nan a laba nan pañanan i a hasi nan blanku den e sanger di e Lamchi, esun ku lo a deramá sanger pa pordon di piká i tambe pa redenshon di e ser humano. I ora nos laba nos pikánan den e sanger di e Lamchi, nos ta sigur ku lo warda nos un korona di bida. Amen. I ta p'esei, vidente i oyentenan, e programa aki ta pa abo por komprondé ku e desfile di kristianismo te yega na nos tempu ku no falta masha tiki pa nos mira Hesukristu manera bo ta mir'é riba e pantaya bini riba e kabai blanku triunfante ku e korona di oro riba su kabes. Pero e ke pa bo tambe por bira parti di e triunfo ei, pa bo por biba eternamente kuné. Esei ta nos gran deseo, tantu ami komo Melvin. Ta p'esei nos ta dialogá e partinan aki, mustrando bo ku bo tambe tin oportunidat promé ku e di shete seyo wòrdu kibrá i e di shete trompèt tambe, kual lo bai ta un dianan hopi hopi fèrfelu, pasobra plaganan lo kai riba e mundu aki sin miserikòrdia. Pero si abo ta labá ku e sanger di Kristu Hesus, Dios di niun dje plaganan ei lo no mishi ku bo. Abo ke ta ei? Ami lo ke ta ei sigur. Melvin, bo ke ta ei? Semper bai den Señor. Gloria na Dios. Nos lo bai sera ku un palabra di oracion pa abo vidente i oyente tambe por spera i aseptá Cristo den bo bida, asina ku bo tambe por ta parti di e triunfo ku Cristo Jesus so por hasi den kada un di nos su bida. Mi ta bai resa pa sera. Amoroso Dios, danki pa e privilegio ku awe tardi un bia mas nos por a papia di e desfile cristian. Foi na kuminsamentu ku bo a forma e 12 apòstelnan, foi dje 12 tribunan. Asina ku na final di historia lo bo saka personanan di kada un di e tribunan i simbolisá pa ser salbá komo e karakternan di kada tribu i e karakter di nos Señor Jesucristo ku nos tur mester desvelá den nos bida, asina ku nos por ta triunfante i un korona di bida por warda kada un di nos i pa kada dividente, kada oyente tambe por tuma esaki na serio pa nan tambe por aseptá Hesus i asina ku finalmente ora bo manifestá, o Señor, ora bo manifestá ku bo lora e shelu lo lora manera un skròl pa nos por mira bo bini, pasobra e ta bisa e ora ei ku e reinan di tera lo skonde, bisando, Kita nos di mira esun ku ta sintá riba e trono, pero pa nos ku a spera riba bo, nos lo bisa, Bendishoná ta esnan ku a spera riba nos Señor Jesucristo. Esaki ta nos petishon awe tardi, Señor, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di Cristo nos Señor. Amen. Chao, pasa un felis atardi i te otro siman ku poder di Dios. Amen. Ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, Hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11.